ndimayang'ana umphawi, kusauka, mavuto osiyanasiyana kuti nthawi zina sizimangochitika chabe, zimachitika chifukwa cha masoka, nthawi zinanso masoka owayamba dala. Ndimayang'ana kuti kodi makamaka ife vuto lathu kapena tchimo lathu lidabwera pati. Pena pamene ndaona ine Amalawi ndikutaya chikhalidwe chathu. Zoona Amalawi mwafika ndithu pomamanga mashopu, kumanga nyumba pafupi ni manda. Manda kalero anali woopsa, manda ankaopedwa, koma lero ndithu Amalawi talimba mtima, kaya kufuna chani, kaya kusowa kwa malo, koma zoona inu mungakamange golosale kumanda, ndipo atazigulamo ndi ndani? Si mizimu imeneyo? Mungakamange nyumba m'manda ndithu ku area 25 kunsungwi, ndithu kusalima, kulimba mtima ndithu kugula malo pamanda ndikusala zapo, ogulisa enanso ndikukhala mafumu. Kodi mmangomva kapena kuti boma likamayandikira election kuti kwasala pang'ono zisankho, makamaka boma lonso likapanika kuti chawo palibepo chabwino, ndiye limangolola zina zili zonse? Akamakugumulirani muzinena kuti aboma ondo olakwa? Nthawi zina masoka ena timachita kuwaputa dala, kupanga bizinesi iyi kulephereka, kuyesa ichi kulephereka, kuti ukwatiwe kumene kapena kukwatira kulephereka, banja lako kumangotha, ana kumangomwalira, mabizinesi osayenda. Nthawi zina imakhala mizimu, osamaziputa zina zidala. Anthu akunsungwi ndamva chisoni kwambiri kuti inu zoona mungakamange pakana m'manda, kumanga ndithu magolosale ena, manyumba ena, marestaurant kumanda, manda apa nsungwi. Ena ndi aja mafumu anagulisa malo kusalima pakamuzu road, kugulisa malo manda onse kuagulisa ma Chinese. Nthawi zina masoka amabwera choncho, masoka ena amakhala owaputa tokadala. Nthawi zina olo zakudya zimene tikudya ife tenti ziziyang'anisisa, izi zikumapyeseredwa nthochi, mankhwala opyeseredwa nthochi, afika nawo anthu pa chiwewe akumayika ni mango omwe, kuyika ni mapeyala omwe. Kalekalero makolo athu ankatiphunzitsa ife kuti azakamwalira ife tizapitiriza chikhalidwe chawo chopyesera zinthu zosiyanasiyana. Lero kwabwera mankhwala opyesera nthochi amene akupha anthu muumbuli, zosatira zache ndi kansa. Koma boma nkumaziwa kumanena kuti mankhwala atu awa amene wawawa zosatira zake anthu akuphedwa, akufa chifukwa cha kansa. Aboma awo ndikusiya, osanenapo kanthu, kuyisiya kampani yopangayo, osayizuzula, osayithesa. Ndikumaziwa kunena kuti komatu mowa uwo ndi umene ukupha Amalawi amene akufuna kuzativotera, koma aboma osapangapo kanthu. Mankhwala awa opyesera nthochiwa abale anga samalani, simukufa lero simukufa mawa, koma zosatira zache ndi kansa. Awa mukumatenga nthochi ndikungovika mukuyika m'madzi, mutayikamo mankhwalawo, nthochiyo ndikupsa after 2 days, after 3 days. Amene wawa ndi mankhwala opsa. Idayambapo programu ina yake m'mawayilesi mutidayimvera, yolesa Amalawi kuti asamagwirise ntchito mankhwala amenewa. Musagwirise ntchito popyesera tomato, musagwirise ntchito popyesera nthochi, musagwirise ntchito popyesera china chilichonse. Koma leroli aboma aja anayilesa programu imeneyi, anthu akungodya zinthu zokuti zinazo mapeto ake ndi imfa ndi kumanda. Olo kwabweranso mankhwala ena akumachita kutenga, kulasa tomato, kulasa Chinese, kulasa mbewu zakudimba, 2 days chisamba chachikulu. Koma boma ndikumaziwa kuti iyotu ndi imfa iyo ya Malawi, osanenapo kanthu. Kwabweranso nkhuku zina, nkhuku kuidya kumakhala ngati ukudya pepala, nkhuku zokulira mankhwala, nkhuku kuyisiya pa nsewu osathawa, nkhuku kuthawa muchikwere
kungoyima olokugwa singathawe nkhuku imayenera ithawe. Amalawi samalani ndi zinthu za tekinoloji, zinthu zimene zabwera masiku anozi zikuwononga miyoyo yathu. Tikufuna tisunge chikhalidwe, tikufunika tisunge umozi, tikufunika tisunge zakwathu. Izi zakunja izi ndi matenda, ndi imfa. Kusoka lake tili ndi boma limene zinazolingoyang'anira. Iyi yafika nthawi yonena kuti aliyense azisamalirire moyo wache. This is born Kalindo, the DC, the last man standing, the voice of the voiceless, the voice of the reason. President wa mphawi woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi first, the people first. Amene sitima nyengerera, timangoyima pa chilungamo, ndipo tezapitiriza kuyima pa chilungamopo, chifukwa ife ntchito yathu sitiona kuti uyu ndi ndani. Ntchito yathu ndiyoyima pa chilungamo, ndipo sitiyimirira chipani, sitiyimirira chalichi, sitiyimirira chigawo, sitiyimirira mtundu wa munthu. Uthenga wanga wa ulererero ukupita kwa achinyamata amuchipani cha UDF. Uthenga wa ulere ukupita kwa achinyamata amu UTM. Uthenga wa ulere ukupita kwa achinyamata a MCP. Uthenga wa ulere ukupita kwa achinyamata amuchipani cha DPP. Uthenga wa ulere ukupita kwa achinyamata amuchipani cha Ford. Uthenga wa ulere ukupita kwa achinyamata amu PP. Uthenga wa ulere ukupita kwa achinyamata amuchipani zonse muno Malawi, kunena kuti inu achinyamata musakhale zisiru, achinyamata musakhale anthu opepera, achinyamata musakhale anthu ombwambwana. Pamene tikuyandikira zisankho kuchitika zinthu zambiri nanena kale. Chimozi mwa icho ndikutumidwa kwa achinyamata kuti azikapha azinzawo. Ndipo wachinyamata iwe ukakhala kuti ndiwe chisiru, ulandiradi 100,000, ulandiradi 150, ulandiradi 200, penanso kungokunamiza kumene mmene anamiziridwa anzanu aja anakakhapa anthu a DPP. Tikunena pano kuli mpungwe kumeneko, ena anapita ku nyumba kwa munthu amene anaandira ndalamayo kuti akapase ndalama zawo zokhapira anthu. Zoona inu achinyamata, malo monena kuti mupange sogolo lanu, mukalowe muchipanimo ndi cholinga kuti 1 mukaphunziremo ndale, 2 mukaphunzire kukonza sogolo lanu. Chifukwa akanakhala kuti akukuuza kunena kuti iweyo wachinyamata kuti ukhale wa sogolo labwino, tenga generator iyi, tenga machini a welding, tenga machini osokera, tiye ukaphunzire driving, iwe kaphunzire za umekaniki, iye kaphunzire za tailoring, iweyo ukuyenera kuti ukalowe mu ofesi ukanaziwa kuti andale ndi anthu otikonda. Koma andale amafuna kuti zawo zokha ziyende, iweyo usauke. Andale amafuna achinyamata kuti inuyo mukamenya anthu, chifukwa amaziwa kuti ambiri aja sangamenye munthu. Ambiri aja olochibagira chimozi choka kuwabandula nacho agwa ndithu, nthawi yawo inatha. Ndiye akumatenga achinyamata opusa amene akuwaona kuti iwo yawo ndi mowa, wawo ndi mowa, chasala pa iwo kuwapasa olo 20 kwacha, olo 10,000, olo 5,000, olo 2,000 akaphera anzawo. Ndikufuna ndikuchenjezeni achinyamata, mwaona anzanu amene anatumidwa kuti akaphe anzawo, akakhape anzawo, ndalama sanalandire. Komanso kumene kujako kwamwalirako anthu. Kodi mmene amwalira amene amwalira aja, kunyumba kwa amene anatumawo kwamwaliraso munthu? Kodi kukanakhala kuti kumangidwa, iwo ajaso akanamangidwa amene anatumawo? Muzakampeza wandale akukutumani kuti kamenyeni anzanu, muziwe kuti wandaleyo ndi chisiru, wandaleyo ndi wopusa. Zipani zimene zeni sizituma achinyamata ake
kuti azikamenya anthu. Kuli zipani zimene zabwera pakali panopa cholinga chacha kufuna kutukula achinyamata. Inu achinyamata amene muli muchipani cha MCP ndi zolinga kuti muzikapha anthu, musamale. Muziwe kuti nthawi zina kokupha munthu konko uti ukafeko ndiwe. Iwe amene uli muchipani cha DPP ngati unapitira kumeneko kuti akuyitana kuti uzikapha anthu, cover the boss, uziwe kuti suli malo oyenerera. Iwe wa UDF ngati unapita kumene kwata kuyitana kuti iwende uzikaziwa kutenga mpeni kukabaya anthu, uziwe kuti suli malo enieni. Ndipo anthu amene osaku kukondani, ino ndi nthawi yonena kuti achinyamata mupange sogolo lanu, chifukwa awa nthawi yawo inatha. Ndi kupusa kweni kumbwambwana kweni kuhohowana kuti iweyo uzikagwirisidwa ntchito ngati chitu chomenyera anthu. Achinyamata ambiri tikunena pano aluza miyoyo yawo, ena samaona, ena anaduka miyendo, koma suzamuona wandale akubwera ndikukutenga kupita nawe kuchipatala. Ama atenga akazi ache ndi anache ndikukapitisa kuzipatala zodula, iwe ukuvutika. Ena anu mwalowa muzipani mpakana mwafika siku la lero muli ndi zilema, koma andale sanabwere kuzakuthandiza poni. Ena mukuvutika tikunena pano mmakomo mwanu, mutavutika mutavulala kuzipani chifukwa chotumidwa, koma palibe wandale amene anakupasa poni compensation. Mukuyenera muganize mozama pamene mukupanga ndale zopusa, pamene akukutumani kuti muzikapanga ndale zokupha anzanu, muganize mozama. Chifukwa wachinyamata weni oganizapo sangapite kukalowa chipani ndi cholinga kuti azikapha kwa anthu. Ndi chisiru chokha chimene chingalolere kuti chikatenge mpeni, chikatenge supada, chikatenge chikwanje, chikatenge nthungo ndikukalowa kuchipani kuti basi cholinga kuti azikapha kwa anthu. Ino ndi nthawi yokuti tiganizire za sogolo lathu, chifukwa awa anapanga kale sogolo lawo ndipo ali ndi ndalama zoopsa. Lero kwanu sikunachitike maliro, anabwera. Tikunena inu amene munatumidwa, kwanu sikunachitike maliro, anabwerapo pa maliropo. Ndalama yacho yoperekaso yopepesayo yochepa kwambiri, koma munthu wapita. Tiyeni tisamale pamene tikukalowa 2025 nyengo ya chisankho, chifukwa chipani ichichi kuziwira tikunena kuti chawo palibe, ndipo chimene ati agwirise ntchito ndi violence. Ino anyamata a MCP amene mmati mukamapita ku gym sewa bypass ndikumaziona ngati inu mmanyamula gym, ndiye kuti mmamenya so anthu. Inu aku 4, inu aku 24, inu aku 25, nditu mukachuke nditu kuti ndinu ansundwe barracks, koma kumakachukira nditu kupha anthu. Phindu lake ndi chani? Malo kuti muzichuka kuti ndinu aku nsundwe barracks, amwene kunsundwe barracks kuli nyamata wina yake oziwa nkhani ya technology, oziwa za IT, oziwa za mafoni, oziwa za umakaniki, oziwa kuthamanga. Mukachuke ndi nkhani za nkhonya, mukachuke basi kuti ndinu ansundwe barracks nkhani yache yomenya anthu. Mukachuke kuti abase kuje ndikukasiya kuli anyamata ena yache oziwa kuvina gule, pomwe iwo akuyendera magali moto wawo opuma, iweyo somwina kwanu kosuna aje wachoka osadya ukagonaso osadya. Ndiye tikuona magulu omenya wa masiku ano mukumalowa ndi azimayi omwe. Tikumaona azimayi ali pamene pajapo nditu nsikana wabwinobwino kukalowa gulu lomenya anthu kapena lokupha anthu. Unati usakwatiwe ungazidabwe. Tiyeni tiziganiza mozama. Andale ndi anthu opusisa, amatifuna nthawi imene ali pa mavuto, koma iweyo mavuto akakugwera basi to amakusiya wekha. Anthu achinyamata ambiri avutika kwambiri, avulalawo na mavuto chifukwa cha anthu asogoleri andale. Tiyeni tiyang'ane pasogolo, tiyang'ane patali, kunena kuti kuchokera pano muzakampeza wachinyamata kapena wandale akukuuzani kuti tiyeni mukammenye nyamata nzanu. Ngati wakupasani ndalama, ingotenga ndi ndalamazo, inu mukaje musapiteko, mukauze kuti tinampitira ku nyumba kwacha kuoneka kuti ndi okhwima sitinampezeko. Ndikakhala ine ndiye azakhulupirira kuti amene jati ndi okhwima. Koma zokuti muzibwera ndikumakapha anzanu, kokuphanzako konko uti ukafeko ndi iweyo.
angokhala malangizo anga aulere okupasa iwe wachinyamata pamene zipani zikukonzekera ulendo wa 2025 chifukwa ena ndi olephera kale. Bon Kalindo, the DC.